Pito koneti ko le pe mo ke u hofanga kakato atu. E ngahi Tongatapu kakato o e Fonua mo loto to Tonga o e anke atu me he fale fa ma fola leani. Ka ta mo he pongpongi o e ahoni ao sapate ao hongful mamalo ao kosi wa no au fa. O atu hanga tonu me he fale loto Fakamanatu Centenary o e loto me Nuku'alofa I he houani. Ai Ouau Fakamanatu mo e Malanga o e tau whitunga fulu maono o e Apiako Teolosia ko Sia'atoutai. Kau whakatape I e whakawhita e mo e whakamalo ki he eiki lelei. Whakatuuta hao ki tau tolu ki he aho whakakoloani. Lau maria hou eiki pia mo e lelei ai Tonga kotope. Kau whakataha atu mo e kau ngawe a leti o walfitu po ine nima e whaemake o atu hangatonu I he e tau leti o. Kau maa tau pesi Facebook ai Broadcom 7.5 Broadcasting ai Ouau Malanga o e pongpongi ni ke tau inas kotoa ai. Tata lelei ai Tonga kotoa pe tatau I tongani pe mga Fonua me tua pule anga. Ouau Malanga o e pongpongi ni ko e tangata Malanga o e aho ko e Faifekau ia o e pe ko e Palesiteni ai si o Tonga tau atai na Faifekau Semisi Fonua. Hoko e tau ngahi polo kalama ko e tempale tapu tataki peia e ma I moa. Ko le pe mo ke u hofanga kakato atu he talamalo e Fonua mo e loto. Kaya tahi he pongpongi o e ahoni, pongpongi sapate a hong fulmamalo a kosi wa noa ua wha. Ke he whahoko atu ai Ouau Malanga, Fakamanatu, tau whitunga fulmaono o e Apiako Teolosia ko Sia'atoutai. Whakahoko hanga tono atu ia me he whale loto Fakamanatu Centenary o e loto me Nuku'alofa. Ko he tangata Malanga o e ahoni, Faifekau pe ko e tangata iki Palesiteni si Tonga tau atai na Faifekau Semisi Fonua. Tempale tapu tatake atu pea e ma I moa maopa. Himi uluaki himi tea wonongo fulmawa. Lau atu ia e whaliki e toa atu I tawake. Ko e ako tutuku pea o e kolisi Sia'atoutai. Hoko atu ke Ouau mamafa o e siupilate tatake pea e ma I moa maopa. Loto ki he melino tataki atu ia e Faifekau visa wakalala tau fui. Loto ai eiki tataki pea e he maa I moa maopa. Sa me te au tataha ves uluaki ki he hongofulu. Lau atu ia e Alexa ni ta piu tau ko ia ko tutuku e kolisi Sia'atoutai pia ko sa me fetali aki ia. Leso ni uluaki me he fuakawa motua uluaki ngahi tu I vahe wa ves hongofulu ki hongofulu maua. Mo uluaki ngahi tu I vahe tolu ves tolu ke tafa lawa tu ia e na ati havea ko ia ko tutuku pe mo ia o kolisi Sia'atoutai. Hoko atki ani te maa tatakia e maa I moa maopa. Le soni hono wa e fiso vahe ni maa ves tahani maa ki he wanoa. E lawa tu ia e fatani tavalea ko ia ko tutuku e kolisi Sia'atoutai.
Le soni whakaosi me he kōspeli tohi ngāwe ane apostolo vahe Ouau ve stafitu ki he wataha e laua tuia elineti sa miu koe ako tutuku pe moia oi kolisi Sia'atoutai. Hoko atu mo li mea ofa ki he sapate Sia'atoutai. Tāpua ki I oi mea ofa himi hono wā tolu whāwalo laua tuia e ofa kupu koe ako tutuku pe moia oi kolisi Sia'atoutai. Hoko atu e peki o Ouau Malanga oi pongpongi ni. Koe wholofolahi me kamata ke tau lotu, mo whawhetai han Fakamanatu e kolisi ko Sia'atoutai, te au nongo fulu maaua e wholofolahi mi, taha o noua. Eike ke ngāhi mua, a hoku atamai, ke aha mongo fua pea potofoki. Tai mohe, hoku lau marie, I he ofo ki a te au, ai angahala. Ka pau te aluhe ke waloki au, pe au whakatomala ai, pe au loto liriu. Wausi, ki he Tongatapu o kune mawhea, ke toi whakamo ui ai fulavea.
Whakata ki o mea be olunga ki tau whai e Ouau mamafa o i siubilate. E o toa, ko e tupuanga ko e o e merino, pea ko mana ko ai wheo whofani. O tō i he mau ilo i a Fiona, a e mau mo ui ta ingata. Ko i tau hiki a te koe, ko i tau ata ina mo oni. Ke malo i aki mau tōlu ko ka kai vai vai, i he ai ahi kovi ko toa be aho mau ngahi whiri. Ko hui ke mau whalala au pito ke a Fiona. O oa te mau mana wahe ki he mālohi o hawhiri e taha, ko e mea i he iwi o sisu kalaisi, ko ho mau eiki. Amen. Oh
sa me whakawhetai o e pongpongini, to ia pe me e te au hongo fulumataha o e ngā sa me te au hongo fulumataha, kore atu ke tau whai I he whaunga hanga maheni. Haleluia, te whakawhetai ki a Sihova a ki hokulo tō kotoa, I he kautaha a hanga tonu mo e fu whakataha. Koe koto ngei a mo langi e ne whaianga, pe koe ne totonu o kutu o taingata. O ne whuaki keki ke tiki nau tolu o apisia ke te ia, tele mana tua I pe e ne whuakawa. Koe koto mo oni mo whakakoni stu tone e ngahi ngau e ahano ni ma, o osi a siwi e ne ngahi whikau kotoa. Ko ne tuku atu ki hano kakai ha whakamuui anga, ko ne tuutuuni e ne whakawa ke taingata, o ku tāpuha mo apasia hono hua wha. Koe ka mataanga o e koto ko e apasia ki a Sihova, o e whakaukau koto o ki a tikinau tolo o ku whai e ngā whikauna, o e whamalo ki a teia, ko e mea taingata. Amen. Koe rakere soni, he lau maktautoru he pongpongini. Op omia me raktohi o ngahi tui. Wahe ua, ves hongo fulu, ke hono hongo fulu maa ua. Pe tau hiki me iai ke he wahe tolu, ves tolu, ke hono hongo fulu maa wha. Raki tui, wahe ua, ves hongo fulu ke he taha ua. Hiki me iai ke he wahe tolu, ves tolu, ki he ves taha wha. Ai au pehe hono lau. Pea toka a te evita mo ne ngahi kui, pene te lio ia I kolo o te evita. Pea koe fuoloa o e pule a te evita ki Isleri, koe whaango furu ita. Na e fitu tau e ne hau I he peloni. Pea tolungo furu tau e ne hau I Seusalema. Pea ko Solomone o kunofo I he taloni o e ne tamai ko te evita. Pea na e kaukaua au pito. Ene pule. Wahe tolu. Pena ofa Solomone ki he eiki, he ene fou I he ngahi tuutuuni a te evita ko ene tamai. Ko hono mea pe ene Faifekau mo tutu insenisi I he ngahi sia. Pea ha ele ai tu I ki kipione ke Faifekau ai. He koe sia lahia. Koe a Faifekau mo I fua, na e feia e Solomone he olita koe I kipione. Na e ha ai e kiki a Solomone I a visone po uli. Pea wholofola e otua. Whai mai ha o kore pe koe ha te u atu. Pea pehe e Solomone. Ko ke whai ke o tamai o eiko te vita ko e ku tamai ha o whalahi. Ke tuha mo e ne taka I ho ao I he mo oni. Mo e maha oni oni. Mo e loto totonu I he ene whakawhea ngai ke awhiona. Pea ku ke tauhi maana ai fu ofani. Ho o tuku hono foha ke nofo I hono taloni, hange ko ia he ahoni. Pea ko eni, eiki ko ho o tua. Ko ke whakanofo ho o tamai o eiki ko au ke whetongi e tamai ko te wita I he tui. Ka ko au ko momo I tamasi. Hono ko ilo ke hu ki tua mo hu mai. Ka ko ho o tamai o eiki ko au o ko lotolotoi I ho kakai ko ke whiri. Ko e fu kakai o I kai lava hono lau pe hano tohi ko ene toko lahi. Ko ia ke fuaki ki ho o tamai o eiki ko au haloto tokanga.
ke whakamāu ho kakaini. O Stevie ai lelei moi kovi. Ko hai o whiunga ke whakamāu ho kakaini ko pehe whau. Pena e tau lelei ai lea ko ia ki na ngalo o atonai. Ai kole e Solomone ai mea ko ia. Pea wholafola e o tua kia te ia. Ko e mea iho o kore ai me ani. O ikai te ke kore ma au ke mo ui fuoloa. O ikai te ke kore ma au ha fu koloa. O ikai te ke kore ke au ha hongahi fili. Kako ke kore ma au ai poto he whanongo ki he whakamau. Wakai kua whai ki ho lau. Wakai kua atu haloto poto mo wawanga. Ko ia, ko ikai hataha i mua e tatau mo koe. Pea e ikai tuu hataha pehe amui. Kai umaa foki kua atu kia te koe ai mea na ikai te ke kolea. Ai fu koloa mo e ongongo whakatou os. Ko ia e ikai hataha i henga hitui e tatau mo koe lolotonga ho o mo ui. Pea ka pau te ke fou i hoku ngahi alunga. O tauhi e ngahi tu ni mo Faifekau. O hange koe fou wai a te vita ko o tamai. Pea te utok whakalahi ho ngahi aho. Amen. Hoko atu ki ante mata taki pehia e maa i moa maa opa. Pea ko hingoa o i hiwa koe Blessed be the Lord God of Israel. Whahiwa ko maganesi tōta.
Whaihewa ko makanesi tokotaha hokwa ke le soni me epseli lawa te whatani tawalea koe ako tutuku pe e kolisi Sia'atoutai. Ua e folfola e lau mai ngawe anga e pongpongin. O kuhaia he epseli a Paula ke kakai Efeso. Ni mai wahe ka te ulau mei he hofulu manima tuku ki hono ua fulu. Efeso wahe nima taha nima ki he uanoa ai au pehe ono whakarea. Ko ia mou tokanga ki ho mou laka whakatuutu uni pe au whewhe hono anga. O oua te mou ngari tae poto ai kai ngari poto. Mou lama lama ke ngawe ake ai whainga maari e. Koe hui ku kovia e ngahi ahau. Ko ia, oua te mou hoko ke kauta e loto. Ka koe kakai o ku mahino ke ai ai whinangaro o e eiki. Pea o te mou kona i he uaine, he o ku iai hawhakalusa i he whaipehe. Ka ke whakawhonu ki mou tolu ake ai lau maari e. O mou whearere aki, aki e ngai same, mo himi, mo hiwa whakalau maari e. Mo mou hiwa mo tā i ho mou loto ki he eiki. Mo mou whakawheta i mau pe, i he mea kotoa pe ki he otua koe tamai. I he huafa o tau eiki ko sisu kalaisi. Amen. Leso ni whakaosi tohi ngā we vahe uaua ves oloaki, ves tāwhitu ke wataha. Ka leson Lawa te tolu. aline te sāmiu. O to oia me tohi ngā we ana apostolo. Ua ful maua e vahe, ai te kamatalau, me ono hongo ful maa fitu, ki ono ua ful maa taha. Ngā ue vahe ua pes tā fitu ki he ua taha, ai au haa i he pes te au hiwa noa fuakawa fo ou. O pēa anu whakalea. Pea i he whaiwhai, pea au foki Jerusalema, lolotonga e kulotu i he tempale, ilo ange nai āwea. Pea mamata kia te ia ku ne mea mai. Whakato'o, pea aluwawe me Jerusalema. Ko uhi e ikai te nau tali hao whakamatala kia te au. Kau pehe e au e iki. Ka kok nau tolu ia ku lau ilo. Ko awia nau wha ai pilisone. Mo haha i e ngai whalelot kehe. A kakai o klot kia te koe. Pea i e whai a liringi o toto ho maata ko Centenary. Nā ku iai mo au, o tu uofi ai o whakawae. Mo tau hea e kofu e kakai na e whakapongia. Pea ne wholofola mai kia te au. Alu pe, he ko au te tuku at koe ke alu ke mama o, ke whai e Faifekau ke Centenary. Amen. Kore u whangatu he whatapu a whaki. Ka tāwe whāo atu e tau ahi whanonongo. Koe haoni kore atu i he ka behe ongo pule lau tohi. E whakagato ai lau tohi whasāpate i e hoko ai taha a hoa tā. Whakagato ai Paula Sia'atoutai ai whiawhi. Tongatapu te imtolu. Tā ngaua i e hawhi ai whaa. Kura ki kolfo he ke mai moa whakagato ai whatongia ki he mea whaiki ai whiawhi i he hiri ai polotu whakagato ia. Kura ki he komiti ngāwe a kolfo whakagato e tau whata komiti ngāwe e whiawha pongpongi tuk ai loto e whiawhi. Kura ki he punake Pai mai e himi o e li mea ofa whakagato mea ofa Sia'atoutai. Waro. Ko e li mea ofa, whahoka pe e ngai sapate e hene o kolisi Sia'atoutai ko e whaki mea ofa ma e kolisi.
Tau whai ai lotu. Tā bagi ai mea o whakoini. Kau whataha bea mo sila. Wha ke he tangata Malanga. Toko ni ma pou. Ko hui ko e li paanga e honi. Ke tau rotu. E o toa mafi. Ko koe koe whauni tēni o i koloa lelei hono kotoa be. Ko e matawai whonu mahua o tawhe mea i ki ho mau whahinga. Ko e ni ai ofa, kua whaki. Ko e hui ko e langomi. Ko e aho e korisko Sia'atoutai. Ko e ofa kotoa be o honga. Pe koe whaki kotoa be o aonga. Tāpuaki mai ai ofa mo e whoranima. Kua whaha ai mau pou mo e tokoni. Ko hi koe teu tangata au whai he korisko Sia'atoutai. Ai ngāu e aisiasi pia mo e kahau e Fonua. Tāpuaki whataha ea pia mo e ngahi nima kua whaki. Tawhi atu ai e monu ea mo e ngahi koloa ai awhiona. E mau whai e lotuni. Wa whaho alo ko Sisu Christ. Ka ko mau whakamo ui. Amen. Loto tāpua ki o e mea ofa kua whaki mai kolisi Sia'atoutai. Faifekau visa wakalala tau fui. Hoko atu ki he me hono wa tonga whāwalo o whakupo. O ki hono tolungi au whaanga fulma walo e wholawholahimi. Tolu whāwalu ke moukata ki o mea hake ke tau hiwa. Sisu koe māma koe ki māmani koto ape. Ke whina ngalo ofa mo ke whakamāma i au. Te au ilo hoku hala eiki koe awhiona. Ki ho mama lerei. Pe auri aki mauai pe, ai ngahi ngā ue kovi. Pe au alu mau pe, Sisu i he mama o ou. Ka te whai ho whina ngalo i aho koto ape. Pe au tari te watu ki ho mama i o lunga.
whadapu, e tua koe tamai, mo alo, mo lau maari e maanio nui, tolu taha i o tua. Le tapu o i o tua, wadapu, e tamatu i ko tupo wano, ai ne kuini, nas pau, whare haa mohe o fo. Wadapu ke e, taine prinsesi, prinsesi Latu peka, ai maafo ke tutulung mamafua, lodo palasi, mean, tapu ke hoe ki, lodo wano, ma Tongatapu ma e si kau Tongatapu mo e kau whineiki i he whakataanga mahuinga o e Sapateni o Tonga i he kolisi ko Sia'atoutai au sia no tau whinu maa no koloa mahu ingaia Wea ia e whamalo lahi o ingi minister preanga mai kau whafunga muri mo ginau tolu, ginau iheni e kau fulau mai tau sia e hawan kou kore ke hufanga i he talamalu o e Fonua kaya tā ke whai ha Malanga. Whanungia ko kona ki ai ai mutuan. Koe wholawhola tō ia me tohi koia a Multoni. Ngāwe ka apostolo o Ouau ai wahei uki ai ua taha o VC. Pene behe, pene wholawhola mai ki a te au, alupe. E ko au te utuku atu koe, ke alu ke mamao, ke whai e Faifekau ki he Centenary. E pāki koe a Wesleyan, whare aia. E behe mai ea ke te au, ke alu. E te Faifekau koe ke mamao, ki he ngahi Centenary. For our visitors, you are welcome to join us today in this special service memorial of the Theological College, Sia'atoutai, at its 76 years and its birthday. And thank you for your coming. From King James Version, the verse is taken from Acts of the Apostles, chapter 22, verse 21. It reads, "And he said unto me, Depart, for I will send thee for hence unto the Gentile." And that's the verse. This service will be emphasized. Let me say it in English in a brief of the service this morning. At the beginning, the creation of earth or the world, or the will of God happened. At the creation, the beginning, the light, day and night. And that's the beginning of time. And time waits for nobody.
it changed. No one has the authority and the power to change it. Only God has the power, and it's written in the Bible when he decided to delay the sunset so that his will may happen according to the people chosen on earth, which is a very important issue. And then he's talk about the time the theory is a thought that we put forward. Started off in imagination, then we think, we get together and discuss, and then we work on it. It can be materialized, and it happens. And that's why so many inventions, so many developments happen in the world. Even now, technology. How much do we know? God's move forward. Our curiosity, our imagination, our thought, and then we have to work on it to materialize. Air is here. I put my fingers up and I can feel it. But now, technology development, I can see my family overseas in my phone. And then I look to the right, I don't see them there, but I see it in my phone. Amazing how God's make us move because of our curiosity. Day and night never stops. Then we work on day and night. We get together so that we know what is the right things. The Bible readings today emphasize on issues about God, about intelligence, about fear God. King David, outstanding king, and his son Solomon. Son Solomon asks for knowledge, intelligence, not for himself, but to lead the people. And God gave it to him. And one of the issue of his leadership was written about his judgment of two ladies arguing about a baby. Amazing at how he find out where's the truth. And he tried to reach to the in-feeling of human being or the spiritual life. And there he found the true love of the true mother for her child. I think I have gone enough in English. Let me come back to one of God's language, the Tongan language. Please, may I? Ko fulfulai tuat ko kore fa Moimoi.
Tuwe mo ke mau whenga mare pe watu e whakamalo lahi au pito ki he siasi peheke pure akos Sia'atoutai ki he whemao ai motuani ki he whahoko ai whatongia ko eni tali pehe loto whaam loto whia maari me loto whatou ki lalo talongo fua ko lelei anga ko family o lelei ko whakau mea o lawa ke tau hi ai whono ko maalo ngā ai tau he kau ngā pelelei ko whina ngā loia pa ko taria o hoka ai wholwhola ko ai afu i au kwhalo puno ki ai whainga ai tangata he mama ai au tau i ai o ai tuai ai whakamalo lahi au pitu mo e tala monu ke ahau mohonu hinga ko i hui ko Fakamanatu o i kolisi ko Sia'atoutai no au no tau whilungu fulu mao no whanonga au kwhai tau whatongi ai ka kolisi tutuku whai e whemātaki mongi mauto ko whatongi ai o whai ki ai ai oko mo i luku ke tuku ke oa ke hoko ake whanonga mo i whai whatongia i he kaha una ki he whahinga o e tangata. Whoki mai, ki he vesi Malanga, ko hui ko Paula ko na yaha no māloinga alanga ko e whatanga i o lotu o sisu kalaisi. Kena iai o au sia ke pekia. Ko e tupanga o e mama ko e ni, mo i whingalo i o tua ke tuu ai ahau mo i po uri o na tau whetongi, pe koe ke to iaha mawhai hataha mo i mama ko e ni, kene toi diriwa e taimi. Pe ko taimi o ke tataria ke hataha. O to'o whatongia taimi he mama ko e ni, he whamaua ngā e kumia mo oni mo i totonu, pe eke ai taimi ke te ilo pena te iai, pena ke te iai, ui ke whamoni iai. Ai anga lalaka e taimi mo whai whatongia o whai. Ka koe hau mo i pōri koe mea ngāwe ai otua he mama u tau iai. Si ono tala ki a ki tau tore ao whamau anga o otua. He u tohi, pe tala mahi e wholofola, o ngune a fio e tau tuha ke, tau nofo i mo i tau hugi toa mo i tau riu mai. He ahoni, tau wakai ke matau, wakai ke mako e a gviringia. Ka koe whalaka o ilo ke he teknolosia ki he telefoni, pe a kulawa ki te tala noa, ki hoto whamiri i he otu muri. Ka koe hae nao o e otu aku hi ea, o ngune tuku māmari e mai. Ki he tuki, pe a moe fie ilo, pe a moe kumi ki he poto, i he mama aia oktau iai, aia. Ko e takilerei, na ia te vitai, tau e whangfu. Ko solomone, na ane korea poto mo ilo. I kai ke uhinga i hene fie mau tau ta. Ka koe uhi, ki e taki o e kakai. Ko hi koe mo ui talavou, o kia te ia. Ko ngai mama hulu, ki anga o e whahok whatongia o tau whai, i he mama aia o tau iai. Tau whetonga e hao mai pūri pa lalaka e taimi. Unu e tangata ke whatu e tangata e mama mo ilo, pe ko whia e taimi. Ko ngā ko si isu karaisina, toki whakotuku ai taimi, ke tau mau ai ai te mahino aki. Ko aha koe nei wha, alo ia si isu karaisi ki mamani, koe aho ia fotu uai fo i whika koe noa. Ka laurewa e tawhaki koe ki mua ai e ia kalaisi. Hiri koe anoa ke tawhaki tomatau, koe hiri ai pekia si isu kalaisi. Lau taimea i he mama ua fotu, ko hi koe kuonga o si isu kalaisi liliu. Ai mo'i, i he tonga mo'i ko ia mehe kamata anga. Ai mo'i whakamalohi,
ki he mo ui na hifuaki mai mo Sisu Kalaisi. Pea mahino ai malohi o e tonga mo ui ko ia. Na ika ke nau toi loto ke liriu. Pea peki ai a Sisu Kalaisi ko e whakamau na e tutuu. Pea halai ai e tonu ia. I he whahinga o e tangata. E nau pikitai ki he nau ngahi whono. Na nau nofu mo tui ki ai. Ko e whanonga ia ko whai. Ngau anga, ko Paula ini. Lolotonga i ne ihe tawhaki ko ia o ene moui na ne malohi ngai, pa ne au ke tuua na ne kore ngai mawhai, ke whanonga ke hoku atu, ane whakatangai, ai lotu fuou ko ene ko whukotu u, pa koe hala ki tāma sikusi. Liwa ia Paula e otua. Koe tānoa maari e ene, e koe uhi, i he lotonga i mamani a Sisu Kalaisi, na iuia i Sisu Kalaisi, ai akau apostolo. O nau wheao, whanonga, ngāue, mamata, musio, i anga e whahoku whatongia. Kana ia i ngahi taranoa Marie, a Sisu Kalaisi e ne wheao koia mō ki nau tolu, mo ne ngāue koi mō ki nau tolu. Ko hi pe ilo e mafi koi o Sisu Kalaisi koi o tua ia. Rotonga pe nau wheao me nau whanonga taranga Sisu Kalaisi, ia e toko tāhendi ne hanga lava ki iau. Whi mau ake kau nama. Whiao pia mo pita. Loto malo ia pita. Moimoi ne whai e whatongia he ngāwe ko ia. Mone ofa. Ange si isu kia pita. I he ngai wha mea ni ihe na wha ngāwe. Ku kia e taimini ihe. O ku ki malo ia pita talange si isu pita. Kolo mui, tu hok tua. Au ki hok tua tu uai. Mai noe nau me urunganga koia o pita. Kai, vili pia pita i he ene mahino, moyanga ne whonga, moyanga o ene sio ki he ngau o ku mui mo mamata. Tāngi Sisu, keilo. Te kei ke ua mua, ku ke whakawhisinga. Ko e tāna noa maari. Ko i, ko e malo ko a pita ne nofu mo ene mui, na e tuku kotoa ki ai. Nā ne reo, nā ne malu, nā ne mui, ke ewa na eha mea na hoku ka Sisu. Ko nau o Sisu Kalaisi. Ne whahoko ia, ke mama aia o tau ia. Ke tala ko ia, ko otua ia. Nā i ko hiri, ta ko ihe lolo tongani. Uku ni a fioi holoto. E mama ai au tau iai. Tau hiki. Tu ai e tau. Tuka lau taimi koe a taimi. Koe noa. E tau tolu. Koe muia a Sisu Kalaisi. Ia me he tau tolu ke he tau wanongo fulu. E whakatawhoki ai a Paula. Whatafoke ai a Paula ke hoko. Pea koe rea koe ni o kuwhaia e Malanga. Ko Paula ia i he ne tala ai mea na e hoko kia te ia. Pea ne wholofola mai kia te au. Alupe, he ko au, te utuku atu koe ke alu ke mamao, ke whai, e Faifekau, ki he Centenary. Fononga Paula, o ha, e fononga Paula koe ke ne awe ai whinangalo oi o tua na ne whai tu o tolu e ne ngai fononga koe ni fononga whakamisiona. Mo ne ngai fononga ne whai o au ke ne fononga whakamui na e tuku wa ia maloi prisone i whare pe. A Paula e whanonga mo ngāwe nā ne whai. O tuku ai ai wholwhola, whanonga ai ai taimi. Ko hei koe whinangalo o Sisu, he koe mea koe nei makeha i a Paula, koe pekia a Sisu
haerea ki he langi. Toi haerea me he langi ki a Paula. O ui a Paula. Pea koe ngāo e koe a ka apostolo, mahino ai olunganga o Paula, ai mea nā ne lama, na e mohu he ilo ki ngahi lea, koe ne whakamau, moeanga o ne ngāo e, tōtō iwi pia whaiwhane, pia piki tai ki ai, Paula. Koe li liu, na e whai, ki a te ia. Pia ne whai, ai ngāo e, ke hoko e whinangalo oe o tua, hono ave ai lotu ke Centenary. Pe he ngāo e kau apostolo, ne mahino ai, ai mo ui koe e kau siu, na nau kau siu a tā pēta, pēna e ui rewa e kau muri ia koe kau Centenary. Hange pe koe a kumume ai. Pe ui rewa e kau muri ia koe kau Centenary. Ka koe taimi koe, ki e furis pe moe, ahai koe e kau ngāo e kau maino, toki ilo he kau apostolo, kua liliwa mamani, pe kua tali he tuai hataha pe, ki ai, pe tuwa e rea ke Kristiane. Ka rewa ke to e whakaluo fukufua e marohe kau siu, ka ui rewa e Kristiane. Konga koe a mo e taimi koe. Lau taimi koe a, mo e ngawe na ngawe ke a Paula. Ma fola e ngawe, i ulope. Whanonga mai ki tongani a Mr. Thomas o Hutchinson son. I he aho ni mau siulai taha walu, Ouau no, o lau taimi. Me he noa ki he tahawhi, walu ngea Ouau no, ko ea umai a lot whakarisiane ki tongani. I ne whanonga. Marie, koe tari, ai lot for Kristiane. Ok pehe, na e tūta mai, a Mr. Thomasi, mo Hutchinson ki tongani, na tari e ata ki hihifu. Kana ke tari e ata ia, ai lot for Kristiane. Koe tui hapai, ane fulau. Pamata, whaafe, siwi, ai lotu. Pea tari e tupo uluaki, ai lotu. Tamalu wano. Baptaiso atu po uluaki, tawau tautaha. E hako eni hapai lifuka. Peko lili weni tohina e whau e Jeffrey Cummins. Ko Jeffrey Cummins, na whotu koa tailulu na kua mai tailulu, pure ako a Jeffrey Cummins e kolisko tupou. Pea koe malangani, o tau lau me wholofola, ko historia o tonga na e tohi, pea kua tohi. O hangepe koe tohi tapu, na e tohi, pea koe tau ngāwe koe ki ai mo tau lau, mo tau muimui te tapu, tau laulu, o tau muimui he mea kua tohi. Teo ki lau atu pe ai tō wholofola tō luaki, i aha koena e baptaiso. I hono baptaiso i he tawau tō kaha i rifuka hapai, na ana haere mai ki he whale rotu, kone os teu aki ai ngahi whala, whaka eiki, pea mo tākai loro ahano langi, mohono sino. Ki mua he Ouau baptaiso, pea i he hauha onga o e fuka kai tokolahi, i he ahako ia, na ane haere hake, pena ta foke o afio ke kakai, i he loto whakatau ki lalo mo oni, mo e loto mawhana ke whai ne wholofola. Na e lau he tokolahi, o e kau missionary, ko e ne wholofola malanga aia,
na e kau ki ai ai ngahi le ai. O kou tuu i he ahoni, i he ao o e otua, pea mo ki moutolu ko hoku kakai. Ke whakahaa kia te ki moutolu a hoku loto ki he otua ko Sihova. O kou whai i he ahoni ke whaki atu au, mo e whanau i he sino, mo e laumaria ki he eiki ko Sisu kalaisi, pea mo papitaiso i hono huafa maonioni. Ko os whaka ilo kia te ki moutolu katoa, pea mo ki moutolu, a e ku kau hou eiki, kau Matapu re. Mo ki moutolu hoku kāinga, mo e ku kau ngā ue, a e ku whai whakawhetai ki he otua ko Sihova. Pea kou whiawhia i ho mou whakamatala pehe foki ki he eku. Hoko atu. O kou tui ki he otua mo oni, pea kou ngāwen kataki moutolu i he halalirei. O kou tu i heni he ahoni, whakatah mo e whanau, i ho mou hauha o ngā katoa, pea mo e hauha o ngā e kau Faifekau o otua. Ke whaki atu au kia Sisu, ki e ne whai kia te au ai a katoa pē, o ku nge whina ngalo e le rei. Neongo o ku mo oni ko au, ho mou eiki, pe koe taki, ka i he taimi tatau, o ku i kai te umalawa ke whai ha mea le rei, ka koe otua. O ku ne whina ngalo ke tokoni i au. O ku hori mau pē hoku loto ke u hoko o aunga mahu kakai mo hoku kore ki hotua ke papitaiso e huafa o Sihova mo Sisu kalaisi. Ko hiki eni pe au reisi sita ia e Charles Tucker pe aku ihe Liberia Australia Joint Project. Ko reference ia ki ai. Nai tulu hifo lewa ai tui i he vee tuunga Malanga ko hono whare alo e toko tolu e no nima he mā. Pea nai papitaiso ni nau tolu e Faifekau sione tō mas. Nai alo ia ko ngini o Fonua. Nai whakahuafa ki mui ko tau whaahau. Nai hiki e sione tō masi i he lesita papitaiso ko no huafa ko siaus tau whahau, tui hapai. E wameni pe hano iloa ia ko i King Siaus, na ne hange ko i rea ato masi e papitaiso, whakawhiofio, whakafuofua ki hano tau tolu noa, pea mo e tohi Faifekau Semisi wa te kini, whikau aku me papitaiso. O ne lotu tawange ke aunga e Malanga nou, ka e malohi ai tu i, pea naa ni whakahai e whakakaukau. Nai tau a tau whahau mo hingoa ko helo o i tui. I he rea whakabalangi nai whakarea ia the champion of faith. Ko whakatoka halaini kia te koe moa. Tuku au e whanonga. Maani oni pe me ano katoa. Taine kuini. Au fia hano kakai. Ia te koe moa. Folo e Malanga. Koe palofitain. Moe ne tō fulofola ki hano kakai. I he ne tauhi hano kakai mo ne au fia. Pe kei tu a tau a taina Tonga. I he ao o e kuonga, whakalaka mo ui whakasimilai se he mama ai au tau i ai. Ka kei pureanga tu i pea Tonga, i he ngai ko ngani. Pea tau a taina, i kai ke pure ke hea, maau, moau. Ko tōwholofola ma koe, moau, o tua mo Tonga, ko hok tofi. Ko mea peke ta whai, ko tarea ake. O tua mo Tonga, ko hoku tofi. Ta ngāwe, ai ilo, ai poto, ai awhia, ai tokoni, ai whakailo o tua kua whai. E haa, whare haa mo e o fō,
Mā ke tau tolu. O holo ake mai, ta te ki tau tolu. Tau ngawe i, koe hui, koe ofa nā ne whai mā ki tau tolu. Koe ta ngawe koe ni ke whai, ilo tonga ni. Koe whanau hako tupu koe ni, o kunau i mea koe ni i heni. Koe kaha uia, koe kua ngā ia, mā ki tau tolu. Ngawe e tonga. Ngawe e tonga. Moi whakasino, moi whakatamahi, moi whakalau maari. Rea kia e sione, o pehe e sione. Ua e tolu he langi ko tamai moi alo moi lau maari e maani. Ua e tolu i maamani, toto, vai, ta moi lau maari. Ko koia moao, tolu kua o tahape. Ahoni, ta ki vai ki tau he tau he moi ho tasino. Tau he moi ho tasino. Ka kurea mai toto. Ko tau koe whare maki pa to e toto, o sivi koe ki tau tolu, perea mai toto. Ki maalunga mea koe. Ki lahe suka. Ki tō lalo e masima. Kurea mai. Koe wholwholai. Koe hui koe unuaki. O e mama whakai o tua. Ki hono taimi, mo hono kuonga. Ta waku. I e whamama koe. Tau he mo e sino ki au ki hono tau whaka o tua. Whamalohi ai mui whakaeta mai. Ke tau lawa whianga ngai, mai ta au whakalaka o mama koe. Mui o lau maari e. Uku kai kai hano i mis. Ka koe taimi u whai ai a ho ngā ue. Ha mai ai ho i misi ai. Rea ke ai a sisu, ka pau ke mo tui ke kurea, tui a ke ngā ue. O kou whakamore more lahi apito atuai, ke sia sin. Whakamoni e au e wholofora koe ni he ahoni pe. E wholofora koe a sisu kalaisi, ka pau ke mo tui ke kurea, tui a ke ngā ue. Nā kua koe ni mo whenga ke ilo ai Ouau mo e ngāwe anga koe ni, ke whakahoka te whatungia. Nā tau ka mata, tau he, kohi, ne ke whaelo tui. Aia, koe mahi noia, o kehe, ai rea, mehe ngāwe. Ka koe whai koe ne ngāwe, mahi no leo ka te au, ai mea koe ke whai. Whamori mōre atu. Hau koe whatungia koe, ka koe mea lerei. Ko whamore more atu kia tiki mō tōro. Koe whuka ka koe ia. Nai whamahino ia e tō pō uruaki. Mahono ka kai nai whakaari ngā hiwi mo ngai mawhai, mo ngai whakaufofa no kotoa. Ana e Filipe. Filipe e kloso sisu kalaisi. Lanu kulukula koe tātā. Lanu hinehina koe merino. Tau ngāwe i he merino. Tubo roaki, mātonga. Tahine kukuni salo te, mātonga. Tau tolu, tau ngāwe whataha. Hange kono whina ngalo, mātonga, mo e tau whanau. Lewa. Kore whamore more atu. Tau whai aki aku fulo loa. Whahau whatungi aku whai. Koe wholopolahimi i whakaosi aki, ai Malanga, Fakamanatu, koe whitungo fulmao no tau, koe korisko Sia'atoutai. Koe hongo fulmao ai wholofola himi taha wā mō kātaki mea hake tau hiwa. Ai ka ainga mō tokanga mai, ke tau fie whai ai ngā weni. Koe whei lau mō whakawheta, ki o tau otua o ofa mai. Oh
tau hoko ko ene kakai, tau fia mo whakawhetai. Ki he otua ko e tau tamai, ke tau fia mo whai mawai pe. Ne kumi, ko tau whaahinga I he tō. Ne I kai mamai ki hono alo, kana e tuku mai ko tau hifo. Ke tau tokanga ki ho tau eiki, koe huwhanga, tau unga ki ai. Pea tau tui e maluia, ho tau lau maari e pea whaima wai pe. Tau e ko sisu kalaisi, mo ofa e toa, mo whewhi o laumari e manioni, ke ia de ki tau tolu kotoa pe ia, o ta engata, Ameni.
Koe kakato ia ai Ouau Malanga o e pompong ni Fakamanatu ai tau e fitunga fulma o noi whanonga mai ai Apiako Teolosia ko Sia'atoutai pena e whakahoko hanga tonu atu ia me whale lotu Fakamanatu Centenary o e lotu. Koe tangata Malanga o e ahoni ko e Faifekau Semisi Fonua ko tangata ik Palesiteni tangata ik Palesiteni ai siasi o Tonga Tongatapu na koe Ouau e pongpong ini koe himi uluaki te awan ng fulmawa na e lawa tu e whale ki toa tu i tawake. Ouau mamafa o e siupilate na e tataki i peia e maa i moa ai maopa. Lotu ki e melino na e whakahoko atu e Faifekau visa wakalala tau fui me he ofisi pe o e Wesleyan Tongatapu na o Tonga. Loto ai eiki tataki peia he maa i moa ai maopa kau whakataha peki ai mo e siasi. Same o e ahoni ko e te au tahataha o e ngahi same ves uluaki ki e hongofulu. Nai lawa tu e Alexani ta piu tau ko e ako tutuku peia kolisko Sia'atoutai. Ai ako e same fetaria ki ia. Le soni uluaki me fuakawa motu a uluaki ngahi tu iwa he waves hongofulu ke tahaua. Mo uluaki tu i wahe tolu ves tolu ke taha whana lawa tu e naati havea ko e taha peia kau kolistu tuku ka koe hoa o e Faifekau. Hoko atu ki e ante mata taki peia e maa i moa ai maopa pia ko e blessed be the Lord God of Israel. Le soni honoa e fiso wahe ni maa ves taha ni maa ki wanoa lawa tu e whatani tavalea. Ako tutuku peia kolisi Sia'atoutai. Le soni whakaosi tohi ngau e ane apostolo wahe woa. E sta fitu ke wataha na lawa tu e lineti sa miu. Ko e ako tutuku peia o e kolisi Sia'atoutai. Iai moi mea ofa na e tāna ki whaki peia ki e kolisi. Toko ni ke ngahi whatongia. Tāpua ki o e mea ofa whakahoko peia visa wakalala tau fui. Himi hono wā tolungi au whanga fulu māwalu. Nai lawa tuia e ofa kupu ko e ako tutuku peia e kolisi Sia'atoutai. Hoko atu ki e Ouau Malanga o e ahoni mo Faifekau Semisi Fonua. Ves Malanga. Ngā ue wahe woa ves i wataha. Pāki a moritoni peane folofola mai ki a te au alupe. He ko au te utuku atu koe ke alu ki he mama o. Ke Faifekau ki he Centenary. Pāki au esi. Pea pehe mai eia ki a te au ke alu. He te uwhekau koe ki he mama o ke ngahi Centenary. Himi tuku ko himi hong fulu maawa. Lau atu e maa ata whetu o aho ko e ako tutuku peia kolisi Sia'atoutai. Hoko atu ke he kelesi. Moe Palesiteni ai siasi. Tawata'i na o Tonga. Faifekau Semisi Fonua. Hiwai ai eiki mafi tataki peia e he maa i moa ai maopa. Hoko atu e peke he whasi whakafonua. Pea koe kakato ia ai whatungia o e pongpongi ni. Mau whatawanga pena au taklele iat ke ngahi whetu ke keho tatau i tongani. Au at ke ngahi whanua i tua pleanga. Pea whatawanga nā tau mao. Te tau mao ha sāpa te lele i he toinga o e ahoni. Tala monua to ai peke kau kolis tutuku. Kau maa ai kolis lolo Tonga. Pule ako mo e kau whai ako e kolis Sia'atoutai. I he Fakamanatu aho mo aho i he ahoni. Mo e toinga o e ngahi whatungia o e ahoni. Mautona e whai whatongia atu me i saione whai tāko pita takafua. Toka ngā e tau le tio ko me sake he whamo ki o ko e tau pēsi Facebook a mo e tau live streaming ko fuata levo tui fua. Ko nao mi mo nia takafua mau tatau atu he tau whoki ki he studio hokat me e toi ngai ngāhi whatongia o e ahoni malo apita.